Teoreetiliselt pole siin midagi keerulist. Ärkad hommikud ülesse, teed treeningu, pärast lõunal teise. Pühapäeval kogud uueks nädalaks jõudu, vahepeal võistled. Sõudmise lihtsus ongi see, mis teeb asja raskeks. Et paet liiguks elegantse kergusega, tuleb teha roprasket tööd. Sportlikul õnnele ei saa lootma jääda. Kiirus, jõud, tehniline perfektsus, kõike on vaja. Nevad ümberringi on tuttavad. Võistluspaikides olen ka varem käinud. Kuid ometigi on enne igat hooaega tunne, nagu hüppaks pea eest tundmatuskohas vette. Treenerid ütlevad, üks on kindel, mitte midagi ei ole kindel. Võistlus käib ikka viimase tõmbeni. Enne kui paati ei ole üle finissioone, on kõikidel hammas verel. Kogemusi tuleb iga võistlusega juurde. Tuleb loota, et need on lihtsalt piisavalt selle suure stardi jaoks. Sportlased muutuvad. Püüdleme ikka paremaks ja osavamaks. Hea meel on näha, et muutustes on ka Viljandi. Ikka sportikumaks ja ilusamaks. Ja au sees on väärtused, millest saavad rõõmu tunda kõik linnakodanikud. Suured tänud Viljandile ja Viljandima spordiliidule taaskord suure tunnetuse eest. Aitäh!